E ciao a tutti ragazzi quaiste e bentornati in questo nuovissimo video Quest'oggi siamo in compagnia straordinaria di Massive Oddio C'è, c'è C'è questo In realtà è tantissimo tempo che entrambi non giochiamo su Battlefield 3 Battlefield, perché ho detto Battlefield 4? Oh prendi il tank, prendi il tank, prendi il tank Ok, stiamo andando a spaccare i culi Ci proveremo almeno Il bello è che non ci conosciamo, mai conosciuti io e te No, no Raccontaci la nostra storia dai Ho conosciuto Massive, grazie Un amico comune, danno critico C'è un video di Massive su Rugged League insieme a danno critico appunto e io l'ho conosciuto così Bello Invece io ho conosciuto lui attraverso un video che ha fatto insieme al fantasma delle nevi Dai che lo butta giù Mamma se lo butto giù viene giù la madonna Eccolo Sta scendo dici? No, no, magari Eccolo, eccolo, eccolo Bomb Mamma se lo butto giù Mamma, ragazzi se lo butto giù viene giù la madonna veramente Dimmi cosa hai fatto Eh sì, grazie Ci hanno preso da davanti, da piedi, da sopra, da sotto, a destra, a sinistra, è un macello Guardate, l'hanno buttato giù anche l'elicottero di merda Ci ha ucciso e poi l'hanno buttato giù Stronzo di merda Amia, amia Wait me Bitch Bitch Come un po' mica E' un po' bimbo I can't blast it It's fantastic You can brush my hair I need it everywhere Imagination Basta L'ho ucciso Era il C4 La faccia di merda E' qui sotto, guardalo Un altro, bella C'era un altro qui sotto Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta, aspetta, aspetta O di cannone Ah, no Sono morto come un idiota Avete presente cosa? Come si chiama? Ma come suicidio? E ti ha preso sotto uno Col tank Aspetta che c'è una a destra Oh merda Le banane, eh sì E arrivano da sinistra Logicamente Tutto torna Tutto torna Te, sì Adesso come la metti? Ma mi sperpa Merp, perp, perp E arriva in derappata Vroom Bene E ora andare a piedi Scampagnata Ma quanto bella è Neanche le pirelli Eccola E so cosa Mi ha fatto danno Eccola lì Altro che assalto Madonna Al monte grappa Di batte sull'uno Questo è un assalto Come si deve Eccolo insieme a noi Eccolo Eccolo Badonna Mi sono impiantato Tipo Mi sono trovato Le ginocchia in gola Ginocchia in gola Come diceva Giacomo Se non hai busta e culo Non è colpa di nessuno Adesso io direi Innanzitutto Cominciamo Buttiamo giù una parete La Perché mi sta proprio sulle palle Via Poi guardate come è tagliata male Proprio scrittata Però io vorrei anche uscire da qui E' qua sotto E' qua sotto A sinistra Madonna se ti sta bene Aspetta aspetta Curate che Un attimo Eh grazie Mi vedi In difficoltà E' due Dagli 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 Dove Ma cos'è lo spawn Ma che cazzo è Si sta Si spawnano qui Aspetta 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 Stai qui Stai qui No E' lo spawn kill Eccolo Adesso gli rubo la classe Perché R Eccomi qua Ah Un altro No Eccolo Eccolo Lì in fondo Bam Headshot Subito Merda Grazie E' stato un piccolo Iprevisto Mori Stronzetto Obeso Madonna Le merendine Si Dopo che Con le merendine Si stava scappando Dalla coppa Dove averle rubate Bastardo Esatto Andiamo giù Andiamo giù a prenderle Eccolo un altro Con le merendine Guarda qua quanti Oddio Merda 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 Oh Mein Gott Mein Gut Mein Gutenberg Aspetta che Salto No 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 Eh si Volevi agganciarmi Eh Volevi Volevi Non ce l'aspettava Merda Il palo Che pelo Che pelo Abbiamo conquistato BAM Ucciso E il jet Fa già una chiede Mamma quanta gente E' pieno Bella Uno è ucciso Curati compagni Hai bisogno BAM Che uccisione Che uccisione Di cattivo Cattivissimo BAM Bella Mi diverto Mi diverto troppo io No Abbiamo perso La tua fazione Ha perso La tua fazione Se l'ha presa proprio nel cuoio Ve l'hai presa In quello vostro Bene ragazzi Spero che questo video Vi sia piaciuto Logicamente passate per il canale Di Ist My name ist My name ist Non scrivete My name ist Dove scrivere Ist soltanto I-S-T E che dire Ci vediamo al prossimo video Ho battuto sul microfono Che logicamente Lui sente Ossia Ho sentito le mie orecchie Esplodere Eh così Bella tutti ragazzi Whoa